Ras. Hmm. Oh. Ano yan? Plant. Hmm. Dito ka, sakay ka na dito sa broom-broom mo. Broom-broom. Oh, lakas-lakas ah. Hmm. Paandarin mo na. Paandarin mo. Hmm. Ah, lakas naman, no? Binubuhat yung car. Hmm. Asan yung ice? Tinan ko yung ice na maganda. Ayun. Asan ang ice na maganda? Ayun, nagbe-beautiful ice talaga. Asan ang ice na maganda? Ah. Oh, tumba na. Tumba. Hmm. Oo. O, ayusin mo. Oops. Galing. Hmm. Galing ni Pras. Oh. Oh. Oops. Lakas talaga. Oh. Oops. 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 Hmm. Hmm? Ano yun? Oh, may bata? May bata doon.